Bore da, a croeso yma i Llyntegid unwaith eto. Bod chi'n sylwi, dwi'n bach o newidiadau o fewn y tanc. Dda ni gwaith bore yma, gen i sylwi bod yr wyau wedi cychwyn deori. Dwi'n meddwl faint mor glir di i chi, ond chi'n gweld, mae yna wyau i weld, ond hefyd mae yna speciau mwy tywyll i weld wan, sef y pysgod sydd newydd ddeori lle. A mae yna ddegau di diori dros nos, neu gwir. So dwi'n disgwyl i'r rhan fwyaf eraill yn neud heddiw a fory. Yn anffodus, da ni wedi gorfod tynnu ambell un allan, ambell i wyd i marw, ond mae hynny yn digwydd. Felly, yn obeithiol, wneith gweddill yn nhw ddeori yn y dynodiad nesaf yma. So, mae'n rhaid ddiddorol os ydych chi'n edrych ar y link. Mi edrych i weld y pysgod bach yma yn cychwyn nofio o gwmpas y lle a symud dipyn bach. Iawn, diolch yn fawr.